Halo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Boyong Racing. Oke, kali ini kita lagi menangin motor Vario warna oranye ya, sama merah. Itu yang merah bunyi kasar juga, tapi itu tonjokan. Nah, yang ini bunyi parah bro, karena katanya habis servis. Kita akan cek ya suaranya, nggak usah lama-lama lah, mau berwaktu. Oke, kita mereview Vario oranye kasar, suaranya kayak opo. Mas tolong pencet nare mas. Oke bro, ini udah nyala. Apakah mendengar dengan suara mesin yang kasar seperti diesel? Ini kalau digas tambah kenceng. Ini katanya habis servis kayak gini, nggak mungkin lah kalau servis biasa masa punya gini ya. Ya mungkin ini udah waktunya atau udah umurnya dari mesin. Oke bro, ini di video Boyong Racing mereview motor ini, kita akan ntar proses pembongkarannya, disimak ya bro. Oke, ditunggu videonya, tonton terus bro. Ini baru cek suara, ntar kita cek, kita akan tes di bagian ini, akan dicek ini stang seher yang bunyi ya. Cek stang sehernya apakah oblak parah ya bro. Terima kasih. Ini kita mereview motor Vario yang bunyinya kasar. Terima kasih bro, semoga bermanfaat ya. Ini suaranya apa, suara apa nih, semoga bermanfaat dari video saya dari Boyong Racing. Mohon maaf kalau ada kurang kesalahan omong. Oke bro, yang kurang paham bisa tanya di komentar, siapa tahu saya bisa memberi solusinya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.